Amasapen in, tuni kho Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lemu ve. Tuni kho a Chipin Thei Talk Show a ina kihoulim kit na diu chu hile, tu masang jep a themjilna lang toh kisai a lolhinna sangtah ahin nei naote ni ina kimupi na ban uva, tuni kho a jong hi themjilna lang toh kisai a hiche naote ni mi ni lolhinna sangtah ahin nei a um kit in, amani hi ina kimupi diu ahin, amasapen in Mister Lalminlen Zou, All Manipur a dinga Arts stream a CBSE noiya chu class 12 a chu topper ahin, abana hi Miss Elizabeth Nengneilhing Lupheng, ama hi COHSEM noiya class 12 exam a chu science stream a 18 rank ana mu ahi e. Tuni kho a hi amani toh kihoulimna ina nei diu ahin, amani jong tuhin studio a um tan, amasa in lemna ana nei u hitin, chule kihoulimna jong chu ana pan pai u hite. Naote ni, tuni kho a chulai muna kihoulim dinga kahin kou nau nei sanpeh uva, chulai muna nahung hon jeh in amasapen in Impact TV Kuki Channel insung mite ho jouse thakhel in studio a lemna kahin nei hon e. I kihoulim nau ina pat pai diu ahitan, chuna dinga chu nangni hi tua chu namin hon le topper nahina hon ho, ahilouleh na rank hon ho chu hin sei u hin, tuhin mi ho het thei dingin nangni kiphonna, nu le pa min ho ahilouleh sopi ijat nanei ahilouleh hoilai muna pat a nahung kondoh hon ti ho, tua hoilai na um hon ti ho chu na mipi te hon het nom ding ahin, chujeh a chu kiphonna nahin neipeh diuvin kahin temin, amasa in Elizabeth in kiphonna nahin neipeh u. Kakipah e, tuni hitabang phat pha eipeh jeh uvin kei jong kakipah e. Kei kamin hi Elizabeth Nengneilhing Lupheng ahin, kanu min Nemkholam Lupheng, chule kapa min Thangkam Lupheng ahin, tule tua hi Game Village a ka um u ahi. Chule ucha pasal ni kanei, ka u khat toh kanao khat kanei. Kipa um e. Ahile tun Lalminlen in jong kiphonna nahin neipeh uvo. Amasa in kipa thu kahin gen masa a. Kei kahile Lalminlen Zou kahi a. Kapa hile Tutjamung, kanu hile Maneikim ahi a. Tuin khoa kana piang a. Ahin 2006 a kum a pat Lamka khopi Churachandpur a kana teng ahi. Unao nga kahi uva, tua na numei thum le pasal ni kahi a, kei pasal a dinga anina pen le ka unao lah diu vanga alina pen kahi. Kipa um e, hile chuchu nangni nahung kondoh na hon le namin hon chule nu le pa min ho chu nahin sei hon hintin, ahile abanin lekha nahin simna hon, nathemjilna hon hinkho hi na. Chi class nursery hilouleh pre-nursery a pat a hoilai school hoa nahung kai hon a chule tua class 12 hi hoilai school a pat nahung lolhin hon ham ti chu, chong chu het nom umin, chujeh chun na lekha simna hon class ijat chu hoilai school a nahin sim ham ti ho chu amasan Elizabeth nahin seipeh kit uvo. Kei hi nursery a pat class UKG chan Great Gift School a kakai in, chule 1 a pat 10 chan chu Nirmala Bus High School a kakai in, 11 to 12 vang Herbert School a kahung kai. Ale, Herbert School a pat a chu class 12 hi 18 rank a lolhinna nahin nei na. Kipa um e. Ahile Lalminlen jong na school kaina nahin seipeh thei diu. Kei kahile, tuin khoa ka khoa ka pianna Holy Trinity MELC Mission School, class nursery kana sim a, kapa oja ana hina, tua bana class 8 ahile, tuin khoa mama Holy Trinity School kichina kana sim a. In 2006 kum Lamka Kambo veng a kahin teng a pat hi Solbrook School Laijun veng a um. Tua na lekha class B a pat class 10 tan kana jou hin. Class 10 tan kana sim jou in Saint Paul Institute, New Lamka, Gouchingkhup veng a class 11 to 12 kana jou hin. Kipa um e, Saint Paul School a pat a class 12 nahung pass na. Ahile chuchu kiphonna ahitan, ahile tuhin exam result hung kiphon langa chun lut kit u hitin, Lalminlen hin dong masa ingin a chi. Exam result hung kiphon a chu hoilai a ipi nana bol pet ham na. Chule kona hin seina a kona result chu nahin hetna, result nahin hetna chu ipi ti, lolhinna nahin nei a chu ipi ti react nana bol ham na. Chuchu nahin seipeh thei diu ham. Result suah masangin hi information bangma kana mu masat sia. Ina, kaloite toh game kana kimol lai tau hin. Ka kimol lai tau in kaloite khat in call, phone a ahin call in. Result suah in chi ahin gel le. Ei bang kitahsan lou first a. Ki nervous in, atah in hi phara roll number te bang i type a ahile. Ki nervous a jia pen ahile. I thei lou a lai ta result mu out chu chu. Ana kiging lou, prepare na bangma umlou, information jong ana kimu masa lou hijeh in. Ka nervous mama, ahin result te ahi ngah uvin kaging tan khel a, Pathen in ahin mapui a. Kakipah mama, kanu konga ka marks te kagen ahile kipah seng seng in. Um jia jong athei si a, thumna ahung neipi a. Tua bana hi ka office a um mun toma um kapa te hin ka u te kahin hil uva hichun result kahin thei pan pan uve. Ahile nanga chu CBSE ahi jeh a chu All Manipur a dinga chu Arts stream a topper nahi e ti chu apet pet na nahet lou di chu na. Ahile hiche topper, Arts stream a dinga topper nahi e ti nahin hetna chu ipi ti nahin hetna chule chea chu ipi ti nana react kit nam chong chu nahin seipeh thei diu. Ya, topper thu a pen ahile, CBSE a kum dang a jong chin declaration anei din kaging ta sia. Percent chu kithei, percent kikhuat in kei topper hi, topper lou koima jong kipho se lou. Hilou te a bangja percent tung e, kei a bangja tung e chi kidong in. Aban, tua bana hi ni te chin ahing pei pei a, news la vel a, media la vel a, topper tom tom chin kiphong a. Tua na para hi mistake um te hin, um lou te hichin ang kisudih to a. Tua sot lou hin, KASA ten, CBSE Affiliated Schools Association ten, Arts topper chin ang phong u hi tak tua na. Che, amon nahin seipeh a chu nahin het bep na. Kipa me, ahile tu hin Elizabeth jong exam result hung kiphona chu hoilai a ipi nana bol pet hi a chule kon nahin seipeh na para nahin hetna chu ipi ti nana react ngam na. Science stream a 18 rank namu tai tia nahin hetna chu na ipi ti nana react ngam. Exam result kiphon nia chu in a ka um uvin, chipet tah a chu ka inkote toh TV kana vet pet u ahin. Ka pu in result a out tai, na kivet ta am ti ho in dong in ken. Ahi chu, kei chu expect jong ka bol behseh lou jeh a chu, ka pu koma ka roll number ka sei le ka pu chun in vetpeh a. Ahi chu, an sei hin tin chule chu kei jong ka kipah val in ka nu koma ka sei masa pen in, ka nu toh keini jong chu ka kipah val hon jing, ka kimo chop liu hon jing e chini a chu result out ni a chu. Kipa me. Chi result out ni a chu ken jong exam ka pe lou vang a chu na, naho tabang bang a chu excited tah a chu kana um a, result chu kana check hin hung kiphon phon a, subject topper ho ahilou le rank holder ho na hung kipe a chu kana vet le cha chu, eimi Kuki chanu chapa ho min chu kive masa pen ahin na, top 10 lah ahilou le top 20 lah jao am ti ho chu kana ve in ahile cha chu, commerce stream a i sopiu Ngamsanglen na second rank ana mu a chule nangin science stream a 18 rank nana hin mu ka mu a chu ka kipah lheh jeng in, hijeh chun tuni kho a chulai mun a kihou kit u le nangni chunga avel in kipa thu kahin sei kit in na. Ahile, chi na lolhinna hon hi, Lalminlen hin dong masa kit ning in na. Chi na lolhinna a hi, nangma gel tabang a na marks ho hi na, nangma gel tabang a na mu hinam chule, hichi sang a hi ana mu sang jep thei nge tia na kigel am hilou le, chi na mark mu chungchang a hi na lunggel ipi ham chule, na mark mu jong hi nahin seipeh thei diu ham, ijat jat na mu a, ipi subject a ijat jat na mu ham ti ho chu na, nahin seipeh thei diu. Tua mi gin a ding a hi kei expectation chule, kei kiging tah na sang a, tamjo in mark ka mu a. Hijat jat mu ding chu kana kiging ta sia. Tua jeng Pathen koma ka kipah mama, ka mark mu dan ahile, CBSE noiya chu subject gup kibol in hula percent kisim na dinga five subject kikoi. Khat khu elective optional subject a kikoi. In tua na English a 98 marks ka mu in 100 la. Abana political science a 96. Tua le history a jong 96 mama ka mu a. Geography a 94 ka mu a. In economics elective subject khat kisim lou pen a 70 ka mu a. Tua le khat pen a PE, physical education khat pen ang replace na dinga. Tua na 99 marks ka mu e. Kipa um lheh jeng e, na gel sanga hat jo a mark na mu a. Chijeh a jong chu All Manipur a dinga chu Arts stream a chu topper nahung hi hin tin na kipa um lheh jeng in, CBSE a ga sei be dinga chu, All India ranking a chu CBSE a chu mark tam thei dan dan chu 500 la chu 499 na ti ho amu hin topper ho chun hijongle, amaho lhoh ta chun, kol ho lhoh ta chun, eiho lhoh chu kibang behseh nailou hin tin, hijongle nangma mu ho jong chu Kuki chapa khat a dinga chu alhingseh e kati nom in ahoi mama jeng in na. Kipapina kahin phong kit in ahile, Elizabeth in jong na mark muna chunga hi na lunglhai hinam, ahilouleh 18 rank kana mu chu, first rank jong kamu thei, second rank jong kamu thei e ti ho tabang na gel am, chule nang mark jong achaina nahin seipeh thei diu ham? Kei council exam a dinga ka prepare chun ti mark nga di behseh in jong ka sim pon. Ka pi in eina seipeh jing khat chu hile, asim chu eiho kin ahin, lolhinsah thei chu Pathen bou ahi ti eina seipeh jing in, chujeh chun ka mark mu hi ken ka expect sangin tam kasah in na ka kipah mama jing in. Chule ka mark ho chu Alternative English a 90 ka mu in, English a 85 ka mu in, chule Biology a 96 ka mu in, Physical Health Education and Sports a 94 ka mu in, Physics a 87 ka mu in. Kipa me, na pin jong na hilna banga, nang jong lekha hitia chu hoitah a na sim a, na mark mu ho jong chu ahoi thou in na, 18 rank kiti chu mo min kimu jou behseh lou hi na, iti loi chu second division a na kipass chang chu na kipah mama hin na, hijongle nang tua 18 rank na hin mu thei chu kipah mama jing in. Ahile tu chunga na lolhinna hun hi koi koi jeh ahi tia koi koi credit na pe nom hon a, Elizabeth in na hin donbut pi pei pei uvo. Tu chunga ka lolhinna hi amasapen in Pathen ka thangvah in, chule credit ka pe nom pen tah chu hile ka nu ka pe nom in, ama jal a bou hijan hi ka hung phah thei ahin, ama in ei support jing a, ei vetsui jing a, ei kilhonpi jing jeh a hichan ka hung phah ahin, chule ka pi te, ka pu te chunga jong kipana sangtah ka phong nom e. Kipa me, ele na oja ho, na loi te ho, dang dang. Amaho chunga jong ka school a, ka neo a pat ihung in hil jing ka oja ho ahin, chule ka loi te ho jong healthy competitive environment ei pe jeh uvin amaho chunga jong ka kipana thu ka phong nom e. Kipa me, ahile Lalminlen jong chi na lolhinna chunga hi koi koi credit na pe nom am? Credit pia ding chi hile, mi tampi pia ding um a. Ahin credit thupi pen ka pia u ahile, Pathen konga ka pia u hi, ajeh pen ahile, ama umlou in tamtam tung ding ka kiging ka sei a. Ka lungneo hin, ka lunggel ni hin, ka hahsat ni, ka dammo ni, la jong Pathen in eina kithopi na jal a, hitan tung chi ngamtah in ka gel ngam a. Tole Pathen bana hi, i credit pia ding tam mama masa hi, ka nu toh ka pa konga kipa thu ka gel u a. Ka nun ka neo lai pan hi, thase nang le jong, lekha sim dan te, eina simsa. Class B hi nan, husanga ka neo jo a pat sim dan te, u lou sa sa in bang, eina jol jel a. Hichea, bol to, ang hil thei tan tan, ama knowledge a, ang hil thei tan tan hi, thei top soi na ang na hil a. Tua jeh a ama tunga ka kipah mama. Ang hil gua hilou in hi, ama hi, kei dingin athum jing a. I exam ka pia ding hin, school ka kai ding hin bang hital le jong, aman thumna Pathen konga ginum tah in hung neipi jeh a jong tamtam tung chi ka hi, ka gel u a. Tole ka pa in hi Pathen na athei tum, athei kham kham in ginum tah in asem a, i sum lama hin financial lam hital le, thil tuam tuam a jong support na ahin pia. Tua bana, i ka nu toh ka pa gua hilou in, ka u ka nao ten jong kithopi thei ding dan, i ne ding hi neo sil le ten hin atuam tuam ka nu neo hital le, i ka inkuan, ka sungkuan, ka pi ka pu te jong kipa thu ka gel u a. Tua bana hi credit ka pia u ahile, ka kaina ka neo a pat ka school kaina ka kho uva Holy Trinity School hin, Mission School MELC a hital le jong. Tua le, Laizawn veng ka kaina Solbrook School a, ka oja te, ka sangse, ka teacher te, deisah tah in hilna te u jong, kipa thu tuni hun in ka gel u a. I high school gua hilou, higher secondary kang sim tona Saint Paul's a jong, ka oja ten deisahna, khosi lungsetna ka tang a. I amau hung hil jeh toh, deisah tah, ahin mapuina jeh tamtam tung chi kei jong, amau konga kipa thu ka gel u ahi. Kipa um lheh jeng e, nangni lolhinna chunga kipa thu nahin seina hun ho jong chu amaho jong apanlah nau chu tuni kho nangnin lolhinna sangtah nahin neina hun ahi, nale dit hun ahitan amaho jong kipah mama uvinte tin kagel in na. Nahin seina hun a chun pa jong chu thupi nai hijongle, minu thupi dan chun ataona a panga chule ikhou khah jing ho chu, nitin a ineh ding chah ding vekol ahiloule, hitia ilup kon tou, itou kon nai le khasim kon bai kon kon a itaopi jing, isisah jing chu inu ahin na, inu thupina chu velen kimudoh kit in jeh chun nangni chunga kipa thu kahin sei kit in, nanu te ho jong, iti sei da, amaho jal a lolhinna sangtah nahin nei jeh uvin nanu te ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in na. Ahile chi tua class 10 board exam itile class 10 a hung kipan ahin na. Class 10 hi ajo a jong chu school chu nahin sei hun tan class 10 nahin simna hun chu hijongle chi school nahin sim, class 10 nahin simna hun chu ipi board noiya um a chule class 10 na chu ichan geiya lolhinna na nei hon ham ti chu na. Hiche jong chu het nom aum in, hiche chu Elizabeth in class 10 na sim a chu hoilai school a, ajo na sei jongle chun hin thah sei kit in lang chule hiche chu ipi board noiya na hi ham chule, ichan geiya lolhinna na nei ham chu chun hin seipeh thei diu ham. Class 10 Junior Malabas High School a kana sim in, hiche hi Manipur board noiya um ahin. Chule class matric exam a chun 88% kamu in, hijongle vangset tah in ti ding ham position in vang kana jao poi matric a chun. Kipa me, 88% nana mu a lolhinna nana nei chu sang mong mong hin na. Position holder jao hi jongle chun kipapi na um mama jeng in ahile Lalminlen in class 10 na, Solbrook School a nana sim na. Solbrook chu ipi board hi a chule, chua chu lolhinna ichan geiya nana nei ham ti hin seipeh thei diu ham. Solbrook School jong hi, Manipur board noiya um ahi a. Tua kei exam kapeh kum hi percent 79% kana jou a. Position chite jong bangma kana mu ton sih. Kipa me, class 10 a jong nahin, nana bol hoi mama hon in na, 79% chule 88% ti ho chu, koima pouvin mo mu mu lou hin chujeh chun, nangni chunga kipa thu kahin sei kit in, ahile tuchung class 12 a dinga exam preparation nahin bolna chungchang hon ahin hung, hin dong kit leng chi, Elizabeth hin dong masa kit inge. Chi class 12 exam nahin pe dinga hi ichan geiya kigotna nanei am, nikhat na, nidan ijat na, pung jat ho tabang, pung kal jat ho tabang lekha nana sim a ipi ti nana kigot nam ti chu nakigot dan class 12 exam a dinga hi nahin seipeh thei diu ham. Class 12 a hin keiho school, hybrid school hostel a kana um in chujeh chun, hostel a study hour a provide u na, nikhat le 6 to 8 hours ho ahin, chikal val vang chun kasim deh pon, study hour ho chu hoitah a kamanchah a, kasim ahi ta chu, study hour sunga. Ahile chuchu, hostel a na um chu exam kon bou a na um ham hilou le kum lhung keiya 11 nahin sim a pat a nahung um a chule na lekha sim dan chu hitia chu exam kon a nahin ha sim dehset nam hilou le exam masanga chu, kum kipat langa chu nasim dan toh hung kikhel am ipi ti am chukah chu. Hostel a chu class 12 session kipat masanga pat a ka um ahitan, 11 a vang kana um pon. Chule lekha hi exam di seh seh a kasim poi hi, kasim ahipoi kati tan na, chuche chu. Session kipat a pat a kana sim pan hi lekha hi. Kipa um lheh jeng e, nasim dan chu exam kon a chu naha sim dehset lou, session kipat a nana sim tabang a chutia chu kiha bol tah a nana sim jing na. Kipa um in ahile Lalminlen in jong, exam, class 12 exam pe dinga, nana kigot dan na. Nang jong nikhat na pung kal ijat, nidan ijat lekha nana sim am ti chu nahin seipeh thei diu ham. Kei ka lekha sim dan le mi a toh kibang ding jong ka gingta sia. Ajeh pen hile, nikhat in jong dakal jong in tuan lou. Lekha sim ding aum ahile sim, aum banga sim, sim ding tam ahile, i thanom ahile sim, ha sim, ha sim, chin. Ina pe ya, dakal jong in lou, bangma jong set se lou, timing jong nei lou, i sim ding aum dungjuia, le apoimo dan, kei sile phatheina ka sim tou jel hi a. In hi, kei jong, board exam kipat masangin, Kompang venga, Bon Homi hostel a kana um a. Tua jong i lekha te hoitah in, i warden te hin, pi te, deisah tah in hoitah in lekha te kana sim tou jel hi. Kipa um e, ahile nang jong ajo a isei tabang uva chu, session kipat a pat a chu lekha, hitia nana sim sim, nasim nom phat le nasim, nalunglut phat le nasim hilou le sim ding aum le nasim ti ho chu na. Hitia chu nana sim jing ham hilou le exam kon a chu, tua hi exam hi ding tan themkhat kaha sim ngai e tia nahung kiha bol jep am ipi ti am. Tua mi pen ahile, exam masang, board exam masang in hi school a jong exam kinei a. Semester lou in i PA, PA 1, PA 2 chin kikhen a. I tua exam te masang in jong i teacher ten, lesson ala un, i chapter te cover jou chang in, ina kan en jel a. Tua banga i mo by heart tuan lou, ahivanga understanding a pei tho hichea. Kum session bul a pat sim dan khat atangpi ka jui a. In, exam ni tiang nai chang te hoitah in en tua in i hoitah i SS in hoitah compile up in revision tabang in pei jel hi. Kipa um lheh jeng e, tua nangni lekha sim dan ihin doh uva pat a ihin mudoh u chu hile, chu lekha sim ding kiti hi masang jep kiti le, tu masang jep ma chu, lekha sim hi ipi ti kisim am tile, session kipat hoa hi lekha kisim behseh lou na, board exam ho hilou le exam ho hung hi kon kon le hin lekha hi ha sim a hung kisim ji hin. Chu tabang hi ana tam ji in na. Hijongle tu khat a hi lekha sim dan kikhel tan, session kipat a pat a ihet ding lom chu hoitah a hung kisim a, nangni a pat a kamudoh chu na. Hitia chu nasim dinga lom chu nahin kisim hun a, rank muna ding hi hijongle, position holder hina ding hi hijongle, hitia chu nahet dinga lom ahi e, kalekha sim chu kei kasim dinga lom ahi e tia. Session kipat a pat a nahin sim hun jal a chu lolhinna nahin mu, nahin nei hun ahi ti hi akimudoh thei in na. Chuche chun nangni chunga velin kipa thu kahin sei kit in, ahile tu chunga nalolhinna hun hi ipi pentah ahi e tia nagel hun am, ti dan chu nangni kiha bol jal ham hiloule tuition ho nache hun am, chule class ho a attention napeh hun dan na, ichan geiya class a attention napeh hun am ti ho hi Lalminlen in nahin seipeh thei diu ham? Lolhinna ding hi tua gen ma bang class tuition te jong apoimo thou a. Ahivang kei mudan in hi tua tengteng sangin eima khut a kinga, eima kihambol hin kukal le tua mi khu apoimo pen ahi a. Ajeh pen school hoi a kikai hin bang tuition hoi tahtah, coaching hoi tahtah kila le jong eima kihambol lou le akana dia si dinga. Tua jeng bang kipu eima khut a kinga ahi a. Hi tami kagen a vangin hi class teaching te apoimo si ti kagen nai sia. Kei jong class teaching a pat tampi kaphattuampi a, in a hoitah sim theilou di kithei cheng class a teaching te hoitah ingai le, in a sim di jong tam sem lou. Ajeh pen class a ingai le kithei. Tua pen khu exam di kon hi nai lou, anai cheng a, nikhat i go through in le, oja te thuhil te ilungsim a kilou in hoitah understanding a kithei siam a chapter khu understanding a kipei thei in. Tua mi in i rank jong push up mama hi ti igen u hi. Kipa me. Ahile nang extra tuition ho nana bol am? Extra tuition chu kaneo pat kei thei tan ni khatvei jong kana la nai si tutan. Kipa me. Tulai phai sunga lekha sim dan hi extra tuition la lou ho hin ima het be lou hitai na. Hitia nang extra tuition la lou a naneo pat a school a oja ho hilna hoitah na ngai a chule nangma kihambol jal a hichan geiya lolhinna nahin nei chu kipapi nom mama jengin ahile Elizabeth jong nahin dong kit ingting tu chunga nalolhinna hihen lang masanga nalolhinna ho hijongle na chua hi nangma kihambol jal a nalolhin ji ham hiloule tuition ho extra class ho nache ji am chule class a attention ipi ti nana pe am na. Chu tabang, na oja ho mi hilna ho itabang am chu chu nahin seipeh thei diu ham? Kei gel dan in vang lolhinna hi tua eima kihambol chule oja ho hilna class teaching abonin apoimo soh kei lolhing nge tile. Hijongle, chu lah lah chu eima kihambolna athupi pen in, kei hi class teaching a kaha depend in hostel ka um jeh a extra tuition jong kache pon, class teaching hoitah a kangai in chule, nikhat jong ka absent khapoi class 12 kasim sung chun na, class teaching hoitah in kangai in chule, exam kon le khatvei revision iche lhah le, round khat iche lhah le chu phaval set jing hina eitinga hoitah a class teaching i attend le, vana i kihambol a class teaching i ha attend pen le lolhinna chu apeisa hi kati nom. Kipa me, nasei hun tabanga chu nangnin natoh, nasei hun seh seh hilou a, natoh hun a, nahin vetsah hun a, tunia hi chulai muna i kihou thei u hitai na, nalolhinna hun hi, nangni kihambol jal a hichan gei nahin phah hun a, lolhinna nahin nei hun a, chulai muna i kihou thei u hi jeh in, nachung hun a avelin kipa thu kahin sei kit in, ajo a kahin sei banga chu tulai Imphal sung adehset a i chenkhompiu Meitei ho lah a hi extra coaching hi alak lheh jengin na, chomkhat lah jong chu boina nasoh liu hin, chi extra coaching hi compulsory tabanga hung um phat a hi nei jou lou nu le pa achate ho school fees jong hoitah a pe jou lou ho chun extra coaching chu lah jou lou hin na, amaho hin, amaho dinga chu boina ahin, chijeh a chu school a oja hon jong hoitah a hil lou a extra coaching ama koma coaching hung lah a sum holna aneina dinga na, bol tabang jong hi oja themkhat um phat a hi, minu mipa ho jong hin kiphinna ahin nei uva, boina themkhat chu tumasang jep ma chu newspaper ho a kana mu kha jep in na. Chijeh a chu nangni koma chu extra tuition lah tete ngai am ti chu kahin doh ahin, nangni a kona kimudoh chu extra tuition ho lah tete ngai pon, eima kihambol a class a attention hoitah a ipeh le lolhinna kimu thei e ti chu na. Nangni koma kahin mudoh jal in kipa thu kahin sei in chule, tua simlai ho koma jong eima kihambol jal a lolhinna kimu thei e ti chu avel a, tuni khoa chulai a i kou teniu, position holder teni a pat a hi kihilna diuvin kahin tem kit in. Ahile aban, chi Lalminlen hin dong masa leng. Maban a hi tua nang arts stream a nache hita, na arts stream a nache hijongle, chi ipi subject pen hi, ahilouleh, general a hitia sim lhah ding nati am hilou le, ipi course bol ding, maban a hi ipi course bol ding nati am, hoilai, Manipur sunga themjil kit ding nati am hilou le, outside a che ding nati am, che masanga, maban a dinga na kigot dan neo khat nin seipeh thei diu. Tami tungtang a ka kigon dan hile, kei, BA, Bachelor hi general course a ka pei som non sia, honours subject khat a honours ding ka lunggol a, tuan a hile history subject ko honours in ka pei som a. Ka semjilna hi, ka peipi sona ding le Manipur sunga ka sim nom som sia. Delhi a, DU Noida College tia, ka sop so hi. Kipa me, DU Noida History Honours na bol nom dan, nahin sei chu kipapi nom in, eiho Manipur a hi ina sei ji bang uva chu bandh ho, strike ho na ahal ji hin hitia themjilna lama lungtup sangtah nei ho dinga chu aboi nom ji e ti chu ahi pen in hiche nang jong na lungtup chu, kahin kipapi in DU Noida hitia History Honours hoitah nahin bol a, phat khat teng jongle hiche hanga lolhinna sang jo nahin mu ding ka kinem in. Ahile tun, Elizabeth jong maban a, ipi lekha sim ding nati am hilou le professional line a che ding nati am, nangma lunggel maban a na lekha sim ding dan, nangma lunggel nin seipeh thei diu ham? Ken tua hi, medical line ka lut nom in hiche chu medical a dinga coaching ka jao ding kati e, medical a. Kipa me, medical line a, professional line a che ding na gel jong chu thil phatah ahin na, general line a mo sim a, khonung le ima hilou sanga chu hitia, professional line khat a na che doh a, hoitah a pan na lah chu kipapi um in. Ahile tuhin, i kihoulim nau jong chomkhat pi na hitan break chomkhat na lau hitin break jou le na kihoulim kit mai hite. Mipi te ho tuni kho a class 12 CBSE a toh COHSEM noiya lolhinna sangtah hin nei. I sopi teni u toh kihoulim nau chu tuhin break chomkhat na lau hitin break jou le kihoulimna ina ban jop kit diu ahi. Tuni khoa Chipin Thei Talk Show a, tuchung class 12 exam CBSE toh, COHSEM noiya exam a lolhinna sangtah hin nei, Miss Elizabeth Nengneilhing Lupheng, Science Stream a 18 rank hin mu toh, Mister Lalminlen Zou, All Manipur CBSE noiya class 12 a, Arts Stream a topper hin mu amani toh kihoulimna chu, break chomkhat ina la tauvin, tuhin break jouvin kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Naoteni break jouvin kahin lem kit u hine. I kihoulimnau ana banjom kit u hitin, ahile, class 11, 12 a hi tua na subject lah a hon, Lalminlen hin dong masa inge, Lalminlen in, class 12 a Arts subject nahin lah hi, min nahin seipeh a, hiche subject hi la in nati a, nahin lah ham hiloule nangman hiche Arts subject langa hi thanopna nana nei a, hiche langa hi nana lah ham ti neokhat nahin seipeh thei diu ham? Tami tungtang a hile, i inkote hile mi tuamtuam ten science la ding nang deisah mama ka la masang. Ahivang kei chu arts lang chu ka lunglut jo a. Tua jeh in science la louvin, mite advice ngaina lang jong ka la tonse a, keima te lunggulna arts kana la hi. Kipa um e, nu le pa te ho hiloule adang dang ho chun science la ding chu phatsah tho na. Hijongle, kipa um in nangma lunggel a, arts chu nang nahet thei hi jeh a jong chu nana lah nom hin tin na. Nahet theina langa nana che jeh a chu tuni khoa hi lolhinna sangtah nahin nei hin na, jeh a chu nu le pa te hon chung gelkhel da uvin tin na. I thanopna i het theina langa i chepi le chun thilpha ahi ti chu amahon jong ahet tei diu ka tahsan in, nangma jal in kipa thu kahin sei kit in ahile, Elizabeth in jong tua, science stream a nana che chu, nangma dei jal a nana che ham hiloule nu le pa te hon asei jeh a nana che ham, ipi jeh a, science stream a hi nana lut ham? Injo a kasei ma bangin kei medical line a lutna doctor hi ding lungtup kanei jeh a chu, 11, 12 a hi science kana la ahi kei. Kipa um e. Science lama lutna, medical bol ding natia, hitia naneo a pat a lunggel nana nei thei, class 11 a pat a, hitia na thanopna nana kihetdoh chu mi vangphatah nahin na. Mi tampi hi master achai geiya ipi thanop ham na, ipi langa lunglut ham ti kihet theilou jong tampi kium hin na. Hiche ho lah a panglou a nang class 11, 12 a hitia na thanopna nana kihetdoh chu, kipapi nom mama jengin. Ahile tulai hi, social media khanglai ahi iti tauvin na. Tulai khanga hi social media dia eiho lah a, WhatsApp, Facebook, hiloule Instagram, YouTube ti ho hi aha man mama jeng u ahin na, chea hi, nangni na lekha simna hon chungchanga hiche Lalminlen in dong masa kit leng, hiche, social media langa hi ichan geiya, na lekha simna chungchanga hi kithopina nana pe am ahiloule disturb nana bol am na, hiche aphatna le asetna social media nangin na lekha simna chungchanga social media nahin manna a, aphatna le phatlouna neokhat nahin seipeh thei diu. Social media toh kisai a hi kei jong kana jang a, WhatsApp te, Instagram tin adang tuamtuam te kana jang a. Kana ja vangin hi, mi ngina chu aval in chu kijang jel hin. Ahivang bangkim khu eima khut a kinga ahi a. Ase a jong ja thei, ase lou a jong ja thei, apha a jong ja thei ahi a. Kei kaja dan a pen in hile, ahoi ngin teng chu kajang tonse a, loite toh kihouna ding jong group a, group hin bang private chat hitale jong kihouna ding jong kajang jel a, thil tuamtuam in jong kajang a. In achang chang in hi ka teacher te toh jong kihouna in jong kajang a, suggestion te katoh hun chang, katoh ngai hun le kapoimo chang in jong kajang a, thil tuamtuam in kei tutan, kana jang a tutan i teacher te guide na toh, tua le i WhatsApp te koi hilou a internet a pat a jong question assignment te project kipia chang jong kana en tou jel a. I tua ten jong kithopi, class teaching koi hilou in teacher te ang hilna koi hilou in internet a pat jong source tuamtuam jong kana en jel e. Ahile chea chu nangin asetna namudoh ipi ipi um am? Asetna pen hile chu tam ding a, ajeh pen, i social media hin hia internet kichi pek, i thil thanom hoitah hia. Thil tuamtuam jong aum a, bangkim jong abukim a, tua na pat a hi i hun, i time pen khu ahing la thei mama, ajeh pen ahile i thanom vang lai le, thil dang i lekha sim teng kilunglut seng lou, kilunglut nom lou a, i internet, hiti pen i phone a, hun git tampi kijang jo, tua pen khu asetna kamu na hi. Ahile, nangma mudan a hiche, social media tampi, YouTube hiloule WhatsApp, hiloule Facebook, Instagram chu nahin manna a hi, simlai a dinga hi, themjilna lam toh kisai a hi, hoiche apps ahiloule, hoiche, site hi aphapen e tia nagel am? Tua mi gelna ding ahi pen hile, mihem jouse kibang seh uva, amau chu bang agel le kathei sia. Ahivang kei, abon in sia kasa sia. Ajeh pen abon in tham le jong, Hun ja dan a siam a, a ja dan a siam a ahile, a apps te bangma sei a um pon sei a. Ahin, eiman i ja siam lou ahile, ban jouse a hin, ei a ding sian a hin tun thei jo hi chi khu, thei u le ka gen. Ka deisah jo hi. Kipa um e, thil jouse chu apha ase um hin, chi chu amangpa thu thu hin na, amangpan aphatna aman le, apha asetna aman le ase hin, kipa um in. Ahile, Elizabeth in jong chi social media lang manna chule, chi social media kiu se ahipon na. Social media itile, apps ho ahilou le, WhatsApp, YouTube ahilou le Facebook ti ho kiu chu hipon, games langa jong tulai hi games addict a phat sumang tampi um tan na. Ahile chea hi nangma gel dan a social media chule nangma lekha simna toh kitoh a social media ipi ipi tabang nana man am chule hiche hoa kona hi aphatna setna ipi ipi nana mudoh am? Kei vang personal phone jong kanei pon, chujeh chun social media hi kamang thou in hijongle aval in kamang pon, thil jouse hi aphatna le asetna um soh kei in. Chi aphatna toh asetna chu, aphatna jo sah na ding teitei a, chi chu ei chunga um ahin na, aphatna jo ei jo sah a, asetna pa, asetna lang pa chu, aphatna jo in i jo sah le, asetna chu imacha akhoh ponte kati in, chule simlai ho dinga vang ahithei chan a social media ho hi ha man lou ding ha, kise kang ding, kikang se ding, tin kasei nom in simlai ho. Kipa um e, nangni thu donbutna a kona imudoh u chu hile chun, social media chu aphatna jong asetna jong chu um tei hin a, thil jouse chu aphatna asetna um banga chu social media jong chu hitia chu, asetna lam sanga aphatna lang joh a chu iha man joh le chun lolhinna chu kinei tei ahi. Manda, mo manda jong chu tulai a khang toh kitoh hi phat a chu themkhat iman lou le chun, iti sei da outdated tabang kium hitan na. Themkhat chu update hina dinga chu man chu ngai in hijongle, aphat toh kitoh a, aphalam joh a man pa chu ahi e ti chu nahin sei hon chu kipa um lheh jeng in. Ahile chi tua hi, aim in life na chi, aim in life chungchang a hin Elizabeth a chu hile, nang ajo a nahin sei ma banga chu medical line lang kathanom e, tuhin, medical lang, MBBS a dinga kigotna jong nanei tale kilom in na, hiche a dinga hi. Ahile chi na aim in life MBBS hi ding, doctor hi ding hi ipi jeh a medical lang hi nana thanop ham chi neokhat nahin seipeh thei diu ham? Doctor hi ding hi kei dinga ka childhood dream ahin, kaneo a pat TV hihen, atahtah hijongle doctor ho kamu le kahi nom, hi nomna khat kanei in na, chujeh a chu kei jong kaneo a pat a chu kei jong vang kalet nikhat tengle vang amaho banga chi hi kahung hi ding ahi tia kana kigel a, childhood dream khat ahi jeh a kan first. Kipa um e, childhood dream khat anei a, tuchan geiya nachepi jou chu kahin kipapi in ahile, Lalminlen in, nahinkhoa na aim in life hi ipi ham chule ipi jeh a chuchu natup ham ti chu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Kaneo a pat kana dei le kana tup hile chu, civil servant lolhin tah ahi a. Tami kadeina hile, thil tomtom um dia hin, ahin apoimo dia hile, itheisa ma bang hi, civil service UPSC a, exam na noiya, services te khu hi, India te jong top ranking ahi a. Tua bana, kadei dia na hile, tami te service te mu a, mipi te society a, hoitah contribute a, mipi te panpi theina ding khu, thanom jeh a, kadei dia hi. Kipa um e, chapang cha hina lai hun in jongle chun, nalunggel hun ho chu pilhing in kahin kipapi mama jeng in, Lalminlen jong hitia, civil servant khat hi a, mipi te a dinga, society a dinga napha toh ding na, society semtup ding tia nalunggel chu, kahin kipapi mama jeng in hung lolhing tei in lang. Chule tuhin, Lalminlen hin dong masa ing ting, mihem khat hin hinkhoa hi thanopna kinei cheh hin na. Thanopna khat cheh ti dan chu English ten hobby tiuvin na. Hiche nanga dinga, na hobby ipi ipi um am ti chu neokhat nahin seipeh thei diu ham? Hobby hile pen ken tampi kanei a, ahin tua la, athupi dia hile football kimol toh hi music lam kalunglut dia hi. Ti gel. Kipa um e, chuchu ken jong kana sei jin na, tua, eiho Manipur sung ti talou a, eiho iti sei dia, eiho nam sung Kuki sunga jong hi pasal jouse hi atamjo hi, hobby doh le football kichep chu jao tete hin na, chuchu ahinla ajao lou ho chu, ka oimona jong chu hipon na, eiho hin football ingailut dan ho hi, ajat chom jep in na, akichem thei, kichem thei lou chu chom im tale, kingailu soh kei hin. Hijeh a chu nang jong chu football ngailu khat nahi jeh chun, kahin kipapi kit in. Kei jong football ngailu tah khat kahi jeh a chu na, chuchu kahin seisao be hin tin ahile, Elizabeth in nangma na hobby ipi ipi ham neokhat nahin sei diu ham? Kei jong hobby iti le tamtah ka nei in hijongle, api pen a phat ong ka nei seh le, kei hi la ka ngai in, chule video ka ve in, gardening jong ka bol jin kah kah le na, la ngai toh gardening hin ti kei a. La ngai toh gardening na, kipa um in, na thanopna hon ho mipi masanga nin seipeh u chu kipa um in. Ahile tuhin, Elizabeth na hin dong masa kit ning in na. Themjil khat hinkho a hi mi abang khat in asei le, society sunga hi lhah lou ding na. Kikangse ding, lekha sim hile society a lhah lou ding, hoitah a kikulkhum a lekha sim ding, houin ho jong hakai behseh ngai poi ti ho tobang jong sei jin na. Ahile nang hinkho a hi, itobanga hinkho na man am, hitia kikulkhup chan a, lekha na sim am hilou le society ho tobanga hi, houin kaina ho hilou le, kiloikhomna ho tobanga hi na jao thou am chu hi, nangma hinkho a na toh dan neokhat nin seipeh thei diu. Kei ka neo a pat in houin gunchu tah in ka hung kai in Sunday school jong ka pang pang in Sunday school exam ho a jong, first, second ti ho ka na mu jing in chule min asei, sim lai khat ihi le society a jong hapan lou ding ti ho vang khu ken dih poi tin ka la in na, sim lai ihi le imalam jouse a thepna dinga ngaito ding hin lekha seh seh hi pon society a jong lha a chule Pathen lhagao lama jong hatna chuteng le bou chun lolhinna tahtah chu kimu thei hi. Kipa um e, na sei dih mama jing ahile, nangin society lah a na hung lha a hitia, Sunday school ho jong na hung kai a na, Sunday school themvetna ho a jong lolhinna na hin nei jing ho a kona hilou le society a na lhahna a kona hi ipi pi na hin mudoh am, hinkho a phatchompi thei ipi pi na hin mudoh am? Sunday school houin kaina lam chule Sunday school kaina lam hi, chulanga pat a hin ken, lhagao langa hat lou a khoh dan na chule, eima lolhinna dinga hi Pathen bou a thupi pen e, ama Pathen phattheina le panpina jao louvin imacha hithei poi ti ka mudoh e. Kipa um lheh jeng e, hitia society a na lha a, chule houin ho, Sunday school ho hoitah a na kai a. Abana jong chu hitia chu lolhinna na hin mu le chun Sunday school kai ho hilou le society a lha ho, houin kai ho jeh chun lolhinna kimu lal poi ti chu na, nangin na hin proof kit jeh in kipa thu kahin sei in ahile Lalminlen, na hin dong kit leng nang hi, na themjilna hinkho na hin manna hi society ho a tua i sei banga chu, society lah a houin kaina ho hilou, Sunday school ho lah a hilou le, kiloikhomna social work ho tobang ho a na che jing thou am hilou le, Chavang Kut ho tobang na, ahilou le function jat jat i nei uvin chu ho tobang a na lha jing thou am, chule hitia, chuchu hilou le kikulkhop tah a chu ho tobang a jao lou a lekha na hin sim am, ipi ti hinkho na hin man am? Ken kei hile tua, na gen ma bangin, church activities in social activities la, ka nel sia sia, ka na pang jel thou a. Sunday school jong senior ka na jou ta, tu tan in Pathen mapuina toh. I bian kai chi te jong hi, ka hei thei tan in chu ka kai a. Ahivang, hoitah active tah a, ka kai jou ton sia. In social activities lama jong hi, va kihal chu va kihal, ahivang chu va kihahal seng lou, active tah member tah chu pang jou lou. In kei tami ka ngaina dan a hile, kihal ding chu kihal ding ma hi a, ajeh pen mihing hi a, society a kihing ma hi a, society a kihal lou ahile, i mihing hina khu aum lou, value um lou tabang ahi a. Church a jong, hattuam khat, member khat ahi ahile, i pang lou ahile, value um lou, i mihing hina um lou chi bang ahi a. Ahivang semjil na ti, semjil ti a ding a vang hi, society a kihahal seng sangin, semjilna pa khu a hoitah in ngaisa sol le chi ka deisa thu ahi a. Ajeh pen, society a i ngailut a hoitah, i deisa, pan i la soma i support thei to ba hile mi khat hi masa hoitah, khonung a cheng a hoitah pan la jong a kikhel to ahi tuan sia. Tua mi khu ka gen u ahi. Kipa um e, nangni mi ni bou nahi hon vanga chu na lunggel hon chu, ahung kichom jep in na, chulai a chu angaina hin mihem lunggel chu kibang soh kei lou hin na, Lalminlen, ama lunggel a kona ama hinkho man dan a pat a imudoh u chu hile chun society a chu lhah chu lhah ding, lhah lou ding hilou na, ahivanga chu ha lhah lou ding, themjil hinkho sunga chu, society sunga chu kihapi behseh lou ding, hijongle lolhinna hin nei jou phat le chun society a chu sem hoi thei in sem ding, hung lhah ding ti chu hin na, dihna chu na. Ahile, Elizabeth a chu hile chun society a jong chu lhah ding, houin kaina ho, Sunday school ho a jong chu hoitah a pan la a, hijongle, i lekha simna langa jong chu, lhahsam sah lou ding na, phat phat chu hoitah a, kihet ding ti pa chu hin kipa um in chu, either way na, hoilam chu hijongle chun lolhinna lungtup khat i nei le chun hitia chu, phat chu, ipi itoh le chun, hoitah a i maintain thei le chun, lolhinna chu kimu thou ahi ti chu nangni a kona jong chu avel a kamudoh kit in na, kipa umin. Ahile tuhin, achaina lang jong chu ahung hitan, themjil nangni chu tua chu class 12 pass nahiuvin tan na, class 12 noilang ho koma, lekha sim ding dan ahilouleh, hinkho man ding dan ho na, nangni a kona, nangni jong, mi lah a gahet thei ti dan chu, exam a, position holder khat kiti chu tisei dia, mo mi chu hilou hitan na, iloi le pai lah a jong chu themkhat thepna chihna inei loule chun lolhinna sangtah chu kimu jou lou hijeh chun nangni a jong, nangni a kona chu tua nasanga neo ho, junior jo ho chun kihilna hin nei theina dinga chu thumopna, suggestion neo khat khat nahin neipeh hon dingin katemin, chuna dinga chu Elizabeth in nahin neipeh masat diuvin kahin tem e. Tulai hi competition jong asang tan, chijeh a hi lekha kasim nai tia mo simsim hilou a, eima kitopi ding phatna, mi bang khat hu jingkah le sim, asim le ahethei umin, nilhah lang sim le ahethei umin, chuchu kivettoh a sim ding ahin, chule, midang koma advice mo lah lah ti jong khu kan behseh pon tin, ei a kona apot lou le kan hin tin, chijeh a chu ei ilungthim a chu hiche hi kabol lou le akhoh e tia lungtup khat nei a sim ngai ahi. Kipa ume. Ahile, chea chu kahin doh be nom kit khat chu subject kilhen di dan jong hina class 10 na chan a chu hile mi jouse kibang a hung kisim ahin na lekha chu hile 11, 12 a hi, subject eima choice stream hung kikhel ahitan, chea hi, stream kilhen ding, subject kilhen ding hi nangma lunggel dan a ipi ti kilhen le tia, nagel lam chu chong chu neo khat nahin koipeh be thei diu ham? Subject hi, khonunga en ipi, i aim ipi ham, chi dungjuia ho kilhen ding mong mong a. Kei chu kasei ma bangin doctor kahi nom jeh chun science stream kala in, chule ipi civil service lang try nom hon jong arts stream ala a, hita chu la thei hi subject kilhen dan hi. Kipa ume, subject chu hitia mi sei sei mana chu la hilou a, eima het thei lou le eima tup toh kitoh a chu lhen ding na, chupa chu hin kipa umin hile, Lalminlen in jong hitia, tua chapang ho, simlai ho, nangni sanga junior ho toh koma, thumop nom, hiloule suggestion themkhat, nahin pehpeh thei diu. Suggestion ti ding ahi ken sim ni kakin u da, amasapen ahile. Apoimo kasa hi, poimo le kul kasa hi ahile. Pathen khu ging masat apoimo a, ajeh a pen ama bei a hi bangma tan kitung lou di, kitung le jong kana lou, bangma lou hung suat thei veve hi a. Tua bana hi kakin u ahile. Hun time management hun ja sem dan khu katalang u da. Ajeh a pen, ei mihing, mi tuamtuam hi nauva, i lulun na jong hung tuam vanin, tua bana, i thanuamna, i deina, i hun ja dan te jong atuamtuam hung um vanin. Abang hita le jong i insunga hin, society a hin bang tuamtuam a, i lekha simna hin mun tuamtuam a, i silbolna hita le jong, hun ja sem dan khu kithei chet ahile. Ajeh a pen hun ja sem dan pat i sil tengteng. Ni khat a dakal 24 i bon hoi tang chet hi a. Tua mi khu, ahun mama hi a, hoitah in jang sem hin lai hilei. I lolchinna hing tup thei di chi khu kagen thupi pen le. Kipa ume, amasapen a Pathen gin ding ban le phat man dan thep ding na. Kipa umin ahile, nanga kona jong kaga het be nom chu tua, Elizabeth, ahin sei tabanga chu, class 11, 12 a subject kilhen ding dan hina, nang lunggel a ipi ti kilhen a pha ham? Tami pen hi ahile ei mi doh tam sanga hi, eima pat i lunglutna khu thei apoimo jo a. I sil tuamtuam en hilouvin a subject te akhat na in le, subject te i arts le chu angpi a social science lam ngi hi vanin. Science lam hile chu science, physics lam te ngi hi vanin. Tua mi i weakness toh i strength kithei hin le. Tua bana i thanuamna, i let chang bang hi bang pi ut, bang lai nai pe u le. Chi khu hoitah in thei chet ahile, boina bangma tua se du chi khu ta hi. Kipa ume. I het thei pen subject chule i thanopna chu kihetna chi pa chu, mi sei man hilou a, ei thanopna pa chu, lah di chu thil pha hin na. Chule hichena dinga chu, ima jouse chu kihesoh kei lou hin na, ken kaga koi be nom chu, ei het lou jong chu i sanga len experience ho chun het thei hin, chea chu i thanopna pa chu sei a mo koma chu na, chi subject, chi lang pang hi ka thanom in chi ipi ipi subject ka lah thei dem ti ho tabang hi kidong le na, hiti jo hin kidong hen lang, ipi subject ka lah dem mo ati hilou a na, chi lang pang hi kei ka thanom in chi ka het thei in chea hi ipi ka lah le kei a dinga pha dem ti jo hi na, hiti jo a hi, kidong ji leu hen, chea chu alen ho dinga jong chu guide pi dan chu nom de ti chu, ka ga sei be nom hin tin hile tua hi, Tuchung na lolhinna hun toh kisai a chu, mi tampi na in a maicham hung sem hilou le, kipa thilpeh hung pe na hilou le, phone a pat hilang message a pat hijongle kipa thu hung sei tampi um maithei chu na nangni chunga. Chutobang chu, nangnin achang cheh a chu nana le jou hon lou maithei, kipa thu nana sei hon lou maithei a na. Ahile tua hi, phat chomkhat amaho koma, nu le pa kom hihen lang hilou le, chua nahung vil ho kom hihen lang, oja ho kom hijongle, hitia nahin kipapi, exam na lolhinna hun chunga nahin kipapi ho jouse koma, kipa thu seina le, mabana natohgonna hun hoa, nalunggel hun hoa, nahin kithopina dinga temna nom nanei hon le, chua chu phat chomkhat nahin lah hon thei in, Lalminlen phat nahin pe masa kit inge. Hi, tua mi gin ahi, amasa in hi mi jouse konga kipa thu tu ru da, kei result a CBSE a pen ahile, media tungtona jong kithang mama, mistake khat aum a. Tua mi hi ngaisa lou le chule jong mi tuamtuam ten deihsana te tangin mistake te khu in ki correct thei a. Tua mi a, ang ngaisa, yang le san hi no mi tuamtuam, ka theipha hi, ka theipha lou, tele jong abon uva, na kong uva kipa thu kei gen u da. Tua bana hi, malam huna jong tam banga, tam sanga hi lochinna nga thei jona ding un hi, na support nau le, kei go hilou a, tua siam jil nalai ding te ko jong hichin, deihsana toh panpi ahile, mabana hi tam sangin hi, i tung jo ding chi jong ka ging ta a, tua le, avel vel na kong uva kipa thu kei gen ahi. Ahile, Elizabeth in jong kipa thu seina le temna nom nanei um le, neokhat nahin sei thei hi. Tu chunga hi, hitabang lolhinna kaneina chunga, in kipapi jouse, chule taona in geldoh jing jouse, na chung uva, nabon uvin kipa thu kahin phongin chule, maban kahinkho a jong, chusanga hoijo le phajo a kahung lolhin theina dingin taona in kithopi jing uvin tin kahung temna kanei e. Pha, pha e. Ahile tuhin achaina dingin tuni khoa chulai muna kihoulimnau chu Impact TV Kuki channel ho tobang iboldoh uva kona hi, itobang phatchomna hung um thei e tia nagel hon am, mabana ipi ti kibol le hung phatchom inte tia nagel hon am, chu Lalminlen in neokhat nahin seipeh thei diu ham? Kei ngaina in hi Impact TV channel hi bol hoi kasa mama, jong kapa tat mama, kaging tah khel in hi hoitah in personal te mi loching hin sil tuamtuam, issue tuamtuam hi no. Lekha education lam hintale, sports lam hintale, sil tuamtuam hi chan kimupina talks te hi, patar hoi kasa mama. Ajeh pen tua na pat hi mipi ten, a entu ten, tampi information hi no gain thei a, hoitah amau phatchompi thei ding kaging ta a. Tua le hi, ka khomthona hilouvin, hi sanga loching jona dinga ka deisah hi ahile hi, asunga hin, hi no, adeisah tute hitale jong, abon uva, hi sanga hapan jo sem le kukal ta a, issue tuamtuam a hoitah, hi sanga masuan jo ding le kukal ta a hung pang jo sem ding, chi deisah tu ka puang ahi. Kipa ume, Elizabeth in jong neokhat nahin seipeh uvo. Hitabang Kuki channel inei u hi ka kipapi lheh jengin ken jong. Hitabang channel tunia hitia kahung, mi masanga kahung, talk show ho a hung pang thei a ka um jong hi Kuki channel, hitabang channel um jeh ahin tin ka kipana ka phongin chule, hitabang channel hi imalam jouse le, themjilna lam hihen lang, sports lang hihen lang, imalam jouse a, alolhing jouse, tua hi kihoulimna inei u jong hi, pha kasa lheh in na chule, mabana chusanga hoijo le phajo a, lolhinna inei jing uva, chi channel a inei jing na ding uvin, ken jong Pathen koma taona nahin geldoh jing uvin tin chule, tunia chi talk show a in kou jeh uvin director pa hin chule staff jouse chunga jong ka kipana ka phong. Kipa ume. Nangni chapang chai hon jongle chun na lunggel hon ho, na thusei hon ho chu, pilhing tah a nahin sei hon jeh chun, kipa um mama jengin keiho dinga jong kitilkhou um in na. Chule, achaina a kahin vailhah nom hon chu tua na lunggel hon ho, Lalminlen dinga, civil servant nahin tup ho chu, nang jong nahung lolhin tei dingin, keihon jong kahin vailhah uvin chule Elizabeth a jong medical langa doctor lentah khat hung hi a na. Hitia kivetsah hoi chi jongle ama nom le lungmong tah a um thei ding chu, ken jong ka thanom mama jengin nangni jong hitia chu natup hon ho chu, nahung lolhin tei hon dingin kahin temin hitia chu, mabana jong nangni jong, society a dinga pan hoitah nahin lah jing hon a, natup hon, nalhun kahse hon a hitia chu thase lou a, pan nalah jing hon dingin achaina in kahin tem hon e, kipa ume. Kipa. Tuni khoa, tu chunga exam, class 12 exam a, CBSE noiya, Arts stream a first hin la, Mister Lalminlen Zou ahin, chule, COHSEM noiya class 12 a, Science stream a 18 rank hin mu, Elizabeth Nengneilhing Lupheng ahin, amaho toh kihoulimnau chu, amani toh kihoulimnau chu hichan chu ana hitan, mabana jong mipite hon, amani tobang simlai chapang tampi lolhinna ahin neibe theina dingin, kitilkhouna te ho, chule kihoulimna te ho hi ana ve jing u hitin, chua kona ipi lahdoh thei, mudoh thei um am ti chu mipite hon ana ve jing u hitin, Chipin Thei Talk Show, chule Impact TV Kuki channel ana support jing u hite, ana ve jing u hite ti chu chaina kahin temna nom ahi ve. Kipah e.